Mangasih-ngasih pang nyak baag kéné kena pang nyak anu, cinta. Tuh guna-guna bang kaka. Guna-guna, guna-guna. Guna apa main tuh? Ada guna lilit, ada guna jaran buyang, ada guna tungtung tangis tuh pang ci nawang. Yang guna lilit tuh? Guna lilit tuh kéweh ngalih. Kéweh tuh. Wit pidan ja ci dipun lelipi masaki tuh bejemak kamane. Lelipi masaki, eh? Tuh, Bok. Iya masaki, Mak. Ulung kamane coba, coba. Tuh, guna lilit ada tuh. Sarana guna lilit. Ini. Yang guna tungtung. Tungtung tangis. Atau tungtung tangis. Tuh di pasih dong, Mas, tuh. Alih bé duyung. Bé duyung? Oh, sudah ngeling itu alih. Ya matane wae. Ada bé duyung ngeling, nyengker. Iya, matan. Tuh, Bang, arah aja nyelepoh. Aja kaka. Digantin kaka ngerajah, pane tengut. Bin penek kawan, penek, bin penek kawan. Ngajak ngenah bulu seriting-seriting itu. Oh, montonya kaka lu. Jani lantas. Sisio, sisio didirah. Nyén ané menék tingkat. Penginak menék tingkat nang sini nak anu penglihat jengken ci. Isi ngerti ci. Inak ngeliat tuh patut cara murid sekolah. TK, SD, SMP, SMA. Artinya ada kena kelas. Ada. Yang kelas 1. Wah, baru bisa dadi bojog klaut tuh. Apa kan? Bojog klaut. Ada bojog klaut. Ya, ada bojog klaut, bojog putih, kecil. Oh, yang bojog klaut. Tingkat 1. Yang bojog putih. Tembus tingkat 11. Tingkat 11. Tingkat 11. Ada nu tegah ke tingkat, ah, yén suba tegah ke tingkat 11. Oh, dumadan penengen pang ci nawang. Oh, yén tingkat 1 dan mara dadi bojog, bojog klaut. Oh, yén tingkat 2 itu tumara dadi bangkal. Apa lu? Bangkal. Yén mani dipun bangkal, jeg, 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 jemak ikut pait. Bangkal. Oh. Ini Gajah Mada ada bangkal. Ujang di aspal-aspal ada kayak anu di bangkal. Di désa-désa bangkal ngoyong. Oh, itu tingkat 2. Tingkat 2. Yang tingkat 3, apa tuh? Terus suba dadi jaran. Dadi jaran loh. Dadi jaran. Dunya pedurahan jaran goyang kejang. Yén tingkat 5 tuh. Yén tingkat 5, nyidang ngalih korban bensin, satu nyawa dua tingkat. Uli tingkat 5 ke tingkat 7. Ika lalu kan mélem ngedék. Kéngkén kaka ketua peliak dini kéngkén ci. Dini lantas. Apa adané ini di désa apa nih, Gun? Mekati, oh, di Mekati. Kena ben metek kan liak dini. Kena ben metek. Oh. Apa buin di sasana? Nengon-nengon nyeting liak. Tadi gitu. Bin nyeting lajah, bin sing, bin mirip cicah, asane bin panen. Helm kan awak. Uri kakoinan liak kéngkén. Ih. Helm, helm. Iraga nak idup di gumine, do bes praceda kén anak. Iya, kéngkén ci praceda kéngkén ja. Yén sing ada maling, sing ada polisi. Kéngkén ci nih. Yén sing ada supir, sing ada motor. Benar, helm, ah? Harus ada liak. Ada nyakit-nyakit gitu. Apakah semua liak itu jahat? Nah, nih, pertanyaan bagus nih. Pertanyaan bagus nih, pengen jadi kak, sing jawab. Helm sih, semua liak, cuma gitu ya. Tadi gitu. Jangan bisa jawab tuh. Yén liak itu sing nyosing terus nyakit di dalam. Yén ané bisa ngeliak, cara munyin mélem mabusan, yén suba menék ke tingkat 11, ya sing perlu korban, Bapak. Ya dadi penengah, bisa ya ngobat-ngobatin. Suwene dasar nak ngeliak, ketun patuh, pengiwa, kepengin penengan patuh. Mawinan mélem ngelasong jit, udah ngelasong. Adi ja kesong lah kubur. Lah. Raos nge eka dasa ludra, udah tuh 11. Yén songe 11. Adi liu lemu mesongut. Song ada dua, song jumuh dua, song bungut sik, song bungsan sik, song jit sik. Song to bin sik melem to. To bin telu di tengah, beduur betén. Bin 11 to. Raos ada éka dasa ludra. Mawinan ada éka dasaksara. Wih, éka dasaksara, 11 di sastra to. Oh, yén melem kan to ketawang sik ungkara sungsang. Ah, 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 ah. Nebus ngeliak. Iraga to harus to pelajaran makejang. Sapta Petala raos Buana Agung, Buana Alit makejang ada. Apa ané sing ada di Buana Agung makejang ada di Buana Alit. Mungkin melem né. Mawinan nak makejang anu muruk-muruk ngeliak sing makejang sing jelék. Duh ada lantas ané muruk ngeliak to, ngamah-ngamah pisaga. Nah, to disalahgunakan ilmu to. To melem lah tugas to kéngkén carané mending to, kéto to. Do bangem anu makan-makan pisaga. Iki ikut. Cicing uyut ikut. Kalau ada nak luluh aja dua ikut, mererot ikut. Ini mirip nak telunas pengliakan, eh. Kencang alih lah. Cicing dia. Ini lah panak né, ah. Yén kéné jenengné jeg entut pasti cenano ket boné. Ini ratu. Ila. Aduh. Ini cara buah gedang ulung di trémos. Ila. Tiang beli. Elu, ada tutur nak tua-tua, pedek dek batis, pedek batis. Oh, gat, gat, berarti sing gamang, sing né. Cunguh né, oh, misi abangan. Ini jani melem sing ada. Ah, ila kal mai kal kalih pengliakan le. Ah, sing beli, tiang bisa sing ngeliak, ah. Ah, Tiang sing bisa ngeliak, mai nak mula ngeliak né. Dini wewidangan liak dini, di Dirah. Ngeliak apa ngudiang mai? Tiang sing bisa ngeliak, tiang nak medagang mai. Medagang apa né? Tiang medagang jaja. Beli, beli. Jaja apa to? Jaja laklak. Jaja laklak. Ah, jaja laklak sekené. Nggih, beli. Nah, mak kéto né, coba lu nah. Pedih ngelang lagu né nah. Lo beli penasaran. Ulian ilu beli tusing. Lo beli penasaran. Apa sekat ilu ngadep jaja laklak? Jawab lo, jawab lo. Beli, nika patut pisan. Abesik né madan jaja laklak. Aduh. Laklak, tiang laklak sutut. Nelu, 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 nelu. Nelu. Laklak apa kalau apa to? Laklak super. Laklak super. Laklak lo, laklak gedé apa laklak cenik? Yé, laklak gedé. Laklak tiang nak liu nak ngedotan, laklak super. Jadi kayak keras kena otaknya. Laklak. Seken laklak keladep né. Nah, kita ya, kita bola. Cicing, cicing emang uduk. Oh, Ratu Gusti Wiwan. Durus Ratu Betara Durus. Lanang pacingah lah awasakena. Oh, yakti Ratu saduaning asu ring jaba pakraun. Menawi wénten sané jaga tangkil ring sungai Ratu. Terus, lumargi terus. Nyén jani kateka né, jani maganti I Melem ja sanggut kasugih. Man kretes-kretes dadi. Pasang tabik, pasang tabik ingan. Iya, iya, teki sira madu segara angaran Narapawané. Adi mai ngeling. Loh, ngujang mai ke puri ngeling. Jumah sara kos nyebah. Sugra. Ipun wantah madu segara, Ratu. Uli riya, Ci. Iya, iya, teki Narapawané kaning kunang Kediri Raja. Uri wusanya pun kanang Kediri Raja. Kolodo. Sugra, sugra titiang Ratu, sugra. Dados asapunika, Ratu makta pikayun. Wah, kita paliwara juga. Wapan Kediri Raja ikanang dirah. Natan sida anunggil. Ayu kita dateng kéné. Nyah kita saking kéné. Ratu. Dados Ratu sapunika. Iya, iya, tika madu segara Narapawané. Ikanang ripu iya mata-mata ikanang Erlangga Raja. Poh, cicing-cicing madu segara pura-pura kén ya mai ngeling. Dong luwung petanya ini kelakar ngidih hajah kén Gustin Waké. Tekaning tika cai dadi mata-mata cai mai. Wéh, ping. Pang kénten mara. Siaga kita celaka. Nggih, lurus, lurus. Betepuk cingut, betepuk cingut. Bek, ya. Duh, ada nak lolong aja nak dua. Madan madu segara. Nagih ngidih hajah ring Betaran kaka Betaran cai. Tekaning teka penilaian lain. Lain yang kéto. Tu mata-mata Kediri Raja tu. Suwirih Kediri Raja ajak dirah nak mula mamusuh kapitui. Cara gunung es sudah direncanakan kén Betaran kaka Betaran cai lakar magegebug kemo ke Kediri. Pang jeg ancur lebur Kediri. Oh, kéto. Bang, iya ning jebak poloné. Halo tu. Kéwanten daftar apa tu? Duh, Mbok, Mbok Agung, Mbok. Dadi akah kéné pajalan moké mok madu segara. Dadi okat mangacih-acih. Yan pamantukaning kunang Kediri Raja natan sida. Minta sihaning dirah juga natan sida. Ya, lah. Yén jani mok lakar mulih kemo malipatan ka Kediri. Sinah mok lakar kabayang-bayang. Nunas ajah ring Ida ring dirah masih kasih katerima. Duh, dija ya suba. Yayi, menawi ki kanang Sétra Ganamayu. Yéh, saja. Kekumuk. Dong nak mati lah matana. Duh. Nah, men kéto jalan kiri kan, kiri kan, raga malu mungkin. Wah, tapi itu. Koramanira aning kunang. Sétala Ganda Maya. Duh, Déwa Ratu Agung. Dadi ya kéné bayun tiangé mau. Ia tu minta pejah ikandang Sétra Gandamayu. Tumujang mok ngidih mati. Yén mula sangkaning déwék mok ané madan ksatria, sing ngelah pelih, tumujang mok dadi mati mamocong. Ori wus mangkana karamanira madu segara. Aduh. Oh, madu segara poinganika. Ayo manastapa. Ayo manastapa. Yang Hyang Durga. Wiparaya sih warna gerah lawan. Apan kita dudu kasmala. Kita minget aning kunang dirah. Kéwala dirah diraja juga natan sih lawan kita. Mangké tarimanan, tarimanan. Wara nugraha Hyang Hyang Mami. Duh. Aratu, Aratu Betara Durga. Geriang, geriang awak siagoyang, siagoyang, Mbok. Kéwala ayu balas tapa pingsi. Wapan anu wara degraha yayati kinur puané. Wangaran Aji Semaya yén repuané. Wapan sira panugrahan Brahma Kalandaka. Yayati kawenang, anggawenang ané kunang. Manusa kabéh ané kunang jagat. Saha kita mati cegara. Uriwus kita anampa ané kunang panugrahan. Kita natan tansah kikanang madu segara. Yaya betemakadamu. Madu segara, ya mesih arupa angaran sira. Nilarum. Sabadu. Yai, apa nam sampun ikanang panugrahan Betari Duda? Lah, mantukané Kediri Raja muang rikananing dirah. Oh, sampunang moka sapunika. Seduaning mok sampun kapanigayang olih panugrahan ring Ida Betara Durga, jalan. Da pin malipetan kema ka Kediri Raja, jalan ngatur ngarah ayah ring Ida Ratu Nirah. Kéwala yan jurus. Celaka, titiang. Menawa kita sampun wus kawerta, titiang sampun miragi orta. Wapan nana wara nugraha Siwa Betara Durga aning panguluning sétra. Riantukan Ratu sampun kapanikayang olih Ida Betari Durga ring panguluning sétra, ia mapawaweh kikanang panugrahan lawan sira Madu Segara. Ipun Madu Segara sané Ratu jaga katados murid kéwanten Ratu nolak. Kéwala meni ia sampun sakti tanpa ingan-ingan. Sangkaning sikir Betara Durga. Nah, seduaning mangkinipun sampun mawisésa sakti. Lah, sira Nilarung mapanama pinaka pimpinan sisia ikanang dirah. Tuh, mangkin sampun. I Madu Segara sampun polih panugrahan. Adanipun sampun maganti. Ipun mamadan Nilarung. Polih panugrahan ring Ida Betara Brahma, ping kalih Ida Betara Durga. Mangké sigra lumaku aning kunang Kediri Raja. Lamakana sida ruk, goyang pawarakan palumuan, panyaki kanang wong prasama. Nah, jadi kesempatan koalisi ngajak Nilarung. Jadi kesempatan Ratu lakar membalas dendam mrika ka Kediri Raja. Watek-wateking sisianku prasama. Inggih, panggiang titiang atak. Kéwala mémé juga mangkat ikanang keratuan. Durusang Ratu, durusang. Oh. Wateking sisia-sisia prasama. Lena leni waksisa. Soka makabekan kita. Marangga. Lumaku aning kunang Kediri Raja lamakana sida ya dadi paguyangan warak. Mijil. saking Kediri Raja. Iya, ya, Degé. Pangarat sira Nilendia. Lamah kada dadi paguyan warat i kandang Kediri Raja. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Kediri Raja. Wang sirsa. Iya, ta. Pinaka sisianira ring dirah. Ngawikas malawateking waraja i kandang Kediri. Yo, tek idul muane lho. Walau pada yatu, wong lari tanpa dosa pinaka pinangan. Asing-asing manusia pejuang. Wong pada kasmala i kandang praja. Gagah. Jering-jering bulu kalong nanang. Mirip né suba jani kegantiné nah. Waké suba nawang, suba ada kletekan bayu. Dong yén tiang muntu né teh. Iluh madu segara sing lah pelih. Dong luwung pada kebayang-bayang. Ngeléng cenana mirip ada nikel ngerauh kenané madan Kediri Raja. Nah, aku ya ke jalan, jantos malu Gusti Patih, atur Gusti Patih. Ratu Gusti Patih mamitang lugra. Ya Ratu kabaos betel tinggal. Mangkin sampun Ratu cihna. Menawa Ratu sampun pawikan sira sané pacang rauh puniki. Cilaka, mundur puh inganika, antosakana ling sira tas ara maguna. Inggih, inggih, Ratu Guru. Wah. Sisianira 800. Patih dirah. Wah, hé. 800 poin adi. Ayu ikung ikegar. Ayu kamu ikar kanang tuas. Yan kita tuhu perwira sakti. Ya teki tas karna maguna papaga. Ratu sampun pawikan, sampun. Menawi puniki wantah sisian-sisian 800 dirah. Rauh. Pacang atiruk iriki ring jagat Kediri. Iya, iya. Ana waksisa, misa wedana, jaran guyang. Wénten di waksisa rauh. Wénten di sedana. Wénten di jaran guyang. Rauh ing ketekat ing liak gundul. Saking tengah wénten liak gundul rauh. Tualen, titiang. Kéwala natan mundur setapak sirang pating. Iratu nénten penuh ya. Merapeki, merapeki, merapeki. Terus ana. Dirah boya nika. Ras Karya Maguna sampun weruh rika wisésan. Nah, Nyai, Ratun liak, Nyai, walu nating dirah. Nénéné Taskara Maguna suba nawang. Suba nawang kesaktian Nyai. Yan kita metu geni saking tungtunging rama. Waringin sungsang gegelaté. Oh, yén Nyai lantar mesuang geni uli bok Nyainé, itu gegelaran Nyai sing ulet waringin sungsang. Memang dén aku ngalah. Halo, aduh, Ratu. Yan kita metu geni saking nétran kekalih. Nah, yén lantas Nyai mesuang api uli matan Cirangga. Ya teki Brahma Semeru aran. Brahma Semeru gegelaran. Ongi metu geni saking irung. Nah, yén saking cunguh, uli cunguh ci suba api nyerecet. Brahma Sumedang aran. Brahma Sumedang. Ya, ya. Kéwala metu geni saking karnan kekalih. Brahma Geni Amuruk ngaran. Nah, yén guli di kuping cai di kusuapi, lu Brahma Geni tu ada. Kéwala metu geni saking madya ateres aning kunang ning lemah. Iya, ada Brahma Kuda Wijaya ngaran. Yén ci lantas mesuang api uli tengah, pun nganti ke tanah. Brahma Kuda Wijaya aran. Kéwala! Yan kita kerok di suku kalih metu geni. Ya iki mas tapa ikanang pedar ikanang pretiwi tala. Ya, ya kita matepahan liak kudu. Nah, iya kukun batis ini kedua pesuang api. Ngranang belah sigar petana tu liak kudu petana. Ya tiki papakan cira Taskara Maguna. Néné Taskara Maguna papakan. Apa kawisésan tu? Apa mirip kesaktian? Ratu. Sadurung Ratu papas sareng. Oh, itu. Ora tuli liak. Singgih. Puniki wénten anu sisian-sisian. Itu menawi. Wah, para paki gedé, lama kala singgung bocah sira kuat ijan. Sigra. Wah, gedé gawat gedé. Taskara Maguna. Ayo, Wekar, ayo, Wekar. Ojo aku ingat ke buah. Len ya pukika. Ayo, Wekar, ikan. Deleng, deleng, deleng. Sira Taskara Maguna. Yan ten pentar. Kuwi ngalika. Topuan Taskara Maguna makenon. Nika lan ngranang. Boleh? Bijak. Wapan sampun kagelar nika. Ratuning Destianing Kunang Dirah sampun parasta prasama. Maka sami sampun pademipun. Ya tiki merampeki. Sira Luwalu nating nirah kalamah kana sida pejah. Den nira Taskar Baguna. Mangkin pang sayan-sayan bongkol dah. Bongkol dah. Terus. Apa kena? Ya, ai. Taskara Maguna cicing, cicing bunglun itu. Makuweh sisianku pejah dening ika Taskara Maguna. Dong telah kematian wani. Ah, heh. Taskara Maguna ayu énggal kita. Kéwala yata-yata ngamong jiwa pramana. Hei! Cai Taskara Maguna. Donén channel. Yadiastun sisian-sisian waké telah matiang cai. Donén cai nyén kekrek. Do cina nanel. Kéwala-wala nating dirah antiana. Né, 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 sugra. Guruné nu dini guruné. Caraka, titiang. Lahu wakaken wateking sisia prasama lamakana jupujukaning kunang Kediri Raja. Nggih, pangiang titiang. Ira telu nepi. Iya, iya, teking ngompi paraya hanyuti rupa. Lah minta panugrahan Hyang Hyang Durga Wirayani kunang setra kamanduai. Inggih, durus Ratu Balgi. Pangiang titiang ngiringang. Uri sampun Ratu dah, boleh panugrahan titiang ngiring parakan Ratu pacang nyelehin. Kéwala yata, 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 caraka.